ce soir, on va nous faire lire des textes, mais les trois premiers poèmes sont des poèmes de Claire Boulay, qui est une poète de notre région, autrice aussi, qui est décédée le 20 novembre. Non, oui, c'est le 20 novembre. Alors, c'est tout récent d'un cancer. C'était notre amie. Alors, puis elle est vraiment une magnifique, magnifique poétesse, personne. Et c'est drôle parce que quand elle est décédée, j'ai dit Claire n'est plus. Puis c'est drôle parce que dans mon cerveau, j'ai vu une espèce d'étoile. Elle est l'être. C'est drôle, ça a fait une petite explosion ici. Elle est. En tout cas, c'est quelque chose. Ouais. En fait, ce que j'ai vu, Kevin, dans cette explosion, c'est moi-même. Ça a explosé là, mais c'est moi-même, c'est l'être. On n'est pas séparés. Mais c'est drôle, c'est arrivé comme ça. Bien, alors il y a 3 poèmes hein, comme ça. Oui, de Claire. On va démarrer comme ça. Puis après ça, OK. Après, à chaque fois, tu t'expliqueras un petit peu ton choix. OK, après Dan, on va parler de... OK. Voilà. Alors, Rêve 1, donc de Claire, c'est tiré de Mythologie. Alors, pour poser Mythologie, c'est un album de mes dessins auquel j'ai invité une série de poètes. Il y a 38 poètes qui ont écrit sur 52 des dessins. Puis qui vient de paraître. En fait, le lancement a eu lieu dimanche à Laval. Alors, puis j'avais invité à l'époque Claire, qui avait écrit 2 textes. Sur des dessins de Stéphane. Puis le troisième poème, en fait, j'avais créé une œuvre sur un de ces poèmes dans un parc, ici à Vaudreuil-Dorion. Rêve 1. Né d'un grand appel d'espace, un rêve s'achève au fond de la taïga. On a perdu la trace de l'homme. Des ailes battent au-dessus de la tente, posée sous un arbre sans ramure en Ngava. Un corbeau survole la rivière Georges. Rêve 2. C'est un songe du matin à l'heure où flamboie l'Orient et caquette à l'oreille, un rêve de pure lumière, un désir de femme vagabonde. Je prendrai le paysage pour amant. Cette pensée leur est venue du dos tourné d'un homme qui s'éloigne, du jaune d'un bouquet de tussilages sur les bas-côtés de la route elle-même. Un éclat jaune a suffi pour dénouer d'invisibles liens. Des racines ont cédé. Le bouquet cueilli, on a mis le canot à la rivière. Parole de mai. Mon regard s'en va, et je pars avec lui, me désamarre, me fond dans l'ambre de l'air, rejoins cet îlot de couleurs au fond du jardin. Les cailloux ont poli leurs arêtes, j'écoute le gravier, prête l'oreille à cette langue de rocaille, aux propos assourdis des graminées, malmenés par le vent, aux paillis qui chuintent sous mes pas, aux chuchotis du terreau qu'on épand, à ces timides paroles de mai. Juin sera volubile, les pétales de pavot auront la peau fripée d'un nouveau-né. Je n'en finis pas de croire à l'été. Voilà. Ok. Alors, ta deuxième série de poèmes sont autour des poèmes de Dan Schneider, qui est un ami qui vit à Paris. Et lui, toute sa quête, elle est autour de la non-dualité. C'est-à-dire qu'il n'y a pas de séparation entre toi et moi, entre nous. Notre essence est commune. Les yogis, depuis des millénaires, ont eu cette quête. Les gens qui désirent s'éveiller, cet appel-là de savoir qui on est vraiment. Et lui, c'est un éveillé. Il ne s'en vante pas, mais c'est vraiment quelqu'un qui a vécu l'éveil. Et c'est un humaniste, un musicien qui joue à l'Opéra de Paris, qui chante. Et voilà, on s'est liés d'amitié et il participe à Mythologie. Donc, toute sa quête dans ses poèmes, ses chansons, c'est de toucher de mon cœur à ton cœur, comme dirait les Medzen, de reconnaître notre nature
profonde qui est une. Donc, essaye, c'est comme des chants de dévotion, mais contemporains. Alors là, c'est parti. Je vais vous lire une qui, en fait, c'est une chanson, poème, et d'un décès qu'il a fait d'un disque, qui s'appelle Sat Song. Donc, c'est vraiment autour de la non-dualité. Au creux de toi, au creux de tes oreilles, mes mots retrouvent le don des rivières, des chants sacrés de doux mantras d'éveil et se fondent dans leur source première. Au creux de toi, le large appelle, des alizés providentiels, des courants chauds qui me révèlent. Au creux de toi, un murmure s'élève, comme le souffle prisonnier des pierres, pour m'apprendre à aimer loin de mes rêves, ta voix m'enseigne que tout est poussière. Au creux de toi, je sens l'archet vibrant du violoncelle, jouer des airs dont la joie me rappelle qu'au creux de toi, l'oiseau blessé peut retrouver ses ailes, qu'un ange a des désirs ascensionnels. Je sens ta chair, je sens ton ciel, tes nuages, tes arcs-en-ciel, couleurs et sensations qui me révèlent. Au creux de toi, mon navire appareille, il creuse l'horizon et ses lumières. Ses voiles sont tendus vers un soleil qui me fait voir la beauté de la terre. Au creux de toi, je sens que je m'éveille, ton océan apaise mes colères. Tu berces ma violence et mes sommeils, chacune de tes vagues est ma prière. Au creux de toi voguent mes deuils, se noient tous mes repères, je dérive vers un plus grand mystère. Au creux de toi, je sais que rien n'est grave, et que l'enfer, c'est vouloir que survive l'éphémère. Au creux d'un ventre, un cœur se noie, un corps, une âme se déploie d'un premier cri de joie. Au creux de l'océan des mois, émerge le nageur pantois. Le silence me creuse au creux de toi. Quoi? Alors, un autre poème, c'était une chanson. Je ne regarde pas tout le monde en lisant, hein, parce que je ne suis pas habituée. Je sais qu'une bonne lectrice, elle est là, elle est là, elle est là, elle est là. Mais là, c'est mes débuts et je n'ai pas eu le temps de pratiquer vraiment. Mais voilà, j'essaye un peu surtout pour Kevin, là, qui vient de perdre sa femme, là, de transmettre c'est vraiment un phare pour les artistes, pour tous, mais pour les poètes qui ont la nuit noire de l'âme très facile. C'est vraiment, pour moi, là, c'est quelque chose de solide. Donc voilà. Ce qui te rêve. On ne peut lâcher que ce que l'on a tenu. Mais comment pourrais-je me détacher de ce que je n'ai encore jamais vécu? Peux-tu fuir ce qui te trouve et couper le fil ténu de ce pressentiment qui t'éprouve au cœur de cette absence reconnue? Quand la vague se prépare à noyer ton ventre ému, n'aie pas peur, il n'est jamais trop tard. Pour accueillir le souffle de ta mue, le passé n'existe pas quand le cœur est mis à nu. En quittant le vu pour vraiment voir, tu cueilles en toi ce monde entreaperçu. Ce qui persiste pendant le sommeil, ce que tu sens juste après le réveil, garde la fleur d'autres rives et la beauté des dérives. À la fraîcheur de l'éveil, ce qui te rêve t'arrive. On ne peut lâcher que ce que l'on a tenu. Mais comment pourrais-je me détacher de ce que je n'ai pas encore vécu pour renouer avec ce fil ténu qui nous relie, cet inconnu, ce lien subtil, ce fil de vie jamais interrompu. Maintenant, c'est une autre chanson. Réveille-toi. Longtemps t'as cru que le bonheur se trouvait au bout d'un chemin, parsemé de défis et de péripéties. C'était un bonheur indécis qu'avec d'héroïques efforts tu mériterais d'exhiber comme un trophée, avant que tout un univers ne se délite. Un bonheur bulle avec des joies cadavériques, ailleurs qu'ici pour bien plus tard que maintenant dans très longtemps. Mais c'est long le temps, un cauchemar. Réveille-toi, tu te noies. On avait dit que pour le savourer, tu devais immanquablement cocher les cases avec les bonnes phrases.
Chaque jour, faire semblant d'être toujours en phase. Prendre plaisir à faire du remplissage, du gavage avec des plaisirs nazes. Être sage comme une image, être à la page. Arrête-toi, tout est là. La vie, avec ses imprévus, nous amène au bord du connu. Et sonne le vertige, tout se défige. Naître avec l'innocence au cœur de chaque instant. Naître à 10 000 sens au point d'orgue du temps. C'est déjà là, ne cherche plus. Ce bonheur-là, c'est un vécu, plus de blabla, car il est su, tu es seul-là. Réveille-toi, tu te noies, arrête-toi, tout est là. Alors, un autre poème-chanson, Entre vide et plein. Quand je pose ma main sur ton pubis vibrant, je n'oublie pas que c'est ma main qu'in fine je ressens. L'autre toujours est un reflet, un éternel miroir qui nous invite à ce qui est pour ressentir, pour voir. Que l'univers émerge de toi, de ta conscience, et pas vraiment l'inverse, comme le dit la science. Que toi, tu es l'unique, que tout est empirique, que dès que naît l'espoir, renaît le désespoir. Quand tu poses un vrai regard au plus profond de moi, n'oublie pas que c'est toi sans phare qu'in fine t'aperçois. L'autre toujours, c'est un morceau du puzzle éclaté qui nous invite à rassembler le cœur et le cerveau. Pour creuser l'impossible et tenter l'improbable, puis scander l'indicible, des traces sur le sable, franges d'horizon frise, l'arc-en-ciel frôle, attire d'elle l'ange et ses démons. Quand la personne dit « je t'aime », il y a comme un problème, c'est un amour conditionné comme un désir masqué. L'autre toujours est un reflet de tous tes plus grands regrets. Il va toucher au fond de toi un au-delà du moi. Tout se dévoile dans tes initiales, l'armure s'étiole. L'unique toile se savoure en sourire en chaque blessure, même au travers de ses propres voiles. Quand enfin je pose ma main sur ton pubis vibrant, c'est encore et toujours ma main qu'in fine je ressens. L'autre toujours est un éclat de l'éternel miroir qui nous renvoie à l'au-delà de notre corps pour voir. Que l'ombre et la lumière, le soleil et la lune ont chacun et chacune leur vérité dernière, qu'il n'y a pas de fin, que rien jamais commence, que tout est dans la danse qui pulse et bat sans frein, que ça danse en silence entre vide et plein. Ah, c'est vraiment comme des poèmes, des chansons à mettre dans le cœur, à faire réfléchir, à admettre, c'est de l'alchimie. C'est très profond, c'est comme ça demande une réflexion. Ça demande de faire. C'est des beaux poèmes. C'est beau, mais ça part de notre nature originelle aussi. S'ouvre le cœur. Encore Dan Spierschneider. Je ne sais plus à quoi j'aspire, je suis sans armes et sans repères. J'avais tant de choses à te dire, combien de larmes dois-je taire? Mère Nature sait guérir le plomb de nos vieilles blessures. Elle transmute en or le pire, car sa présence est si pure. Dans cette goutte de rosée, sur ce brin d'herbe anonyme, se reflète tant de beauté qui fait écho à nos abîmes. Je plonge en toi, sa lâche prise, sans moi ni toi, plus de méprise. En soi s'efface la rancœur, la douleur passe, s'ouvre le cœur. Je laisse doucement monter le parfum âcre des naufrages et ressens qu'il me mène là où le vent d'été tourne la page. Il est possible de réaliser que tout arrive et que rien n'arrive, qu'il n'y a jamais personne au bout du fil d'Ariane de nos vies. Tu es l'amour avec lequel je t'aime. Il y a tant de noms et de formes. La graine unique sème et ressème, pourtant ne demeure que le sans forme. Je plonge en toi. Faut-il que la douceur de tous nos rêves se brise avec tant de haine? Toutes ces histoires d'Adam et Ève, avec ce poison qu'est l'espoir, vous enchaînent. Mais malgré tous ces gros nuages gris, le bleu du ciel reste toujours le même. Le sentiment d'être incompris se dissoudra en un seul amen. Je plonge en toi.
pleures, mon amour? Non, non, non. Non, mais... Je reçois. Alors là, c'est un petit poème de Stéphane, qui est un hommage à Christian de Latte, qui était un écologiste, hein, un des premiers au Québec, qui avait un cœur en or. Hein, c'était vraiment un magnifique ami, hein, qui était dédié. Alors donc, un petit poème de Stéphane, Le vieil ange. J'ai rencontré un vieil ange, cheveux blancs et pieds enflés. Il me regardait en souriant, un livre à la main, sa pensée comme un oiseau, le regard à l'horizon. D'abord, je n'ai pas vu ses ailes, mais, comme une effluve printanière, j'ai reçu son amour. Lorsqu'appelé à l'aide, il est venu, rempli de joie. Paroles de paix, jugements en berne, il contemplait le monde, se moquant gentiment de nos inquiétudes et de ses maux. Si peu de temps et temps à donner, là était sa peine. Alors, un autre poème de Stéphano. Le chant est... Non, mais c'est parce qu'on les lit jamais, il lit jamais, alors donc j'en profite. Hein. Le chant est ensemencé. Le chant est ensemencé du rire des oiseaux, comme des pépites sombres tachant l'azur triomphant. Traversant les parfums qui s'étirent au matin, je marche d'un pas tranquille, plongé dans cet instant. Paisible, voilà, je marche au grésillement sonore d'une faune folle et vive, fuyant le promeneur. Sous les troncs d'herbe, abattus par mes pas, se réfugient les bêtes minuscules pour moi. La lumière blanche et crue se gravant dans mes yeux, je fends le paysage froid d'un déchirement soyeux. Chemin de douces offrandes à mes sens aguerris, chemin de solitude enfin à moi uni. Pourquoi donc attendre ce qui déjà s'offre à moi? Alors, un autre poème plein de fraîcheur comme ça de Stéphane. Ce matin, je me suis levée. Ce matin, je me suis levée, enveloppée du chant des oiseaux. Sourire aux lèvres, j'ai écouté leur joie de vivre. Le craquement des escaliers a réveillé la maison, puis, pieds nus sur les tuiles fraîches, j'ai pressé des oranges. Du soleil tachait mes mains. Un rayon m'a caressé. Absorbé dans l'instant, j'ai salué le jour nouveau. Les yeux à la fenêtre, mains sur le rebord de l'évier, rêvant dans le feuillage, l'azur du ciel m'a souri. J'ai franchi la porte du jardin, mouillé mes pieds dans la rosée, reçu les couleurs du matin en une gerbe d'odeur. La robe de l'étourneau a captivé mon regard. Les diamants sur sa menthe ont rempli mon trésor. C'est joli, hein, quand même. C'est Hein? joli. Un petit dernier de Stéphano. Jour de pluie. Ah. Un jour de pluie au feuillage éteint gronde à l'horizon. J'observe, dans l'agitation du matin, l'approche de l'orage. Puis, chacun prêt pour le jour s'en va son chemin. Dans la maison, doucement, s'installe le silence. J'écoute la pluie. Le chant de l'eau glisse à mon oreille ses secrets oubliés. Respiration. Enfin, tranquille, j'écris. Voilà.